Tuang the. Hei bou tingkauh Ravguangc. Asei timik neimik kai pi nai. Hei bou Jadonang Zam Community Hall khou. Asei, si kanei bu tangmei, mathianmei, foundation day pi nai khou. Tingkauh Ravguangc pam khou na paan cha paan kailou ni the. Asei, tingthan neithan gay pi nai, mathianpui nunc kena, asei, sw e, gaymei nang sui nang hiam ti kailou pu the. Thangc khou the, pou khang guan chau kangmei tini na, KRC mathian khang. Katang na purina Professor Lambiroung Golmei, HOD of History, Imphal College, Imphal, kamei kabam khang laa khang tithay bam e. Katang ta khou, asei zam function zam President Lu Maza Lu Meiringmei, President of KRC mathian khou Manipur, kamei tini kabam khang laa khang tithay bam e. Kum kan tei taw katang khou presentation R lar kanimei tei mathian nunc rui chamdalou twna chamna sw. Tirou kham tu patlou kham e. Kazanc khou pat zo. Notice guest of honor khang. Opening song nai ram the, mei khou chang zai ram mei na, Chingmairong, KRC mathian khou nunc tei, patna, lu tei solo nai ram e. na hei tuang phuam khou hei liau zihna kaniw guay khou lungning thau bammei guay tei na asei tuang foundation sw ti hei bum khou rui na lungning ti